Chris Evans dwi'n gadeirydd ar Ganolfan Gymraeg Saith Seren. Roedd pethau digon anodd cyn y cyhoeddiad neithiwr, ond mae'r ffaith bod bobl i mond yn gallu dod efo aelodau o'i cartrefi a'i teuluoedd, mae'n mynd i daro niferoedd ni yn fawr iawn. Mae'r 6 mis nesaf yn mynd i fod yn heriol iawn. Dwi'n siŵr fydd ambell i noson lle gawn ni fawr neb yn dod i mewn. Fydd o prin werth agor. Dyn ni yn trio'n galed i addasu. Dyn ni'n dangos gêm bêl-droed byw Wrecsam dros y rhyngrwyd dydd Sadwrn, ond eto dyn ni'n gyfyngiedig iawn ynglŷn â faint o bobl dyn ni'n cael gadael i mewn. A mae rhaid ni fod yn drefnus iawn. Dyn ni'n chwilio am grantiau, ond ie, a newn ni oroesi'r 6 mis nesaf, dwi ddim yn siŵr. A newn ni drio bob peth gallwn ni, achos mae'r lle yma yn unigryw yn Wrecsam, os nad yn y Gogledd-ddwyrain. Nid yw'r unig le sydd yn dangos cerddoriaeth byw Cymraeg yn reolaidd bob mis, rhoi llwyfan i'r bandiau yma. Tas yn un cae, fysa yna fwlch mawr ar ein holau ni, a fysa Wrecsam yn lle llai Cymreigaeth yn sicr.